Siomai! Yoo, yeah! Ha! Siwmai! Yndi, mae helo siwmai yn ôl. Yeah! A dwi'n ôl hefyd! Ha! O, dim i nôl. A fel chi'n gweld, mae Tref y Ci yn cadw cwmni ni heddi. Felly, croeso, Tref! Diolch, diolch. Wel, ie, a croeso i chi gyd hefyd sy'n gwylio ni o'r ysgol neu o adre. Neu, falle bod rhywun yn gwylio ni yn y shed. Neu, mas yna cae. Ti beth yn gwybod? Mam a dad di cael llon bol o'n nhw dan drad a di hala nhw mas i'r shed i gyfri pacau blodau. Hei, Tref, ti'n methu deud bydda fel la, siwr? Dwi newydd wneud. Do, digon teg. Wel, ylwch, chi bynnag ydych chi'n gwylio prawma, de, gadwch yn wybod trwy unau e-bostio ni i q@s4c.Cymru neu wrth adael sylw wrth y fideo yma. A rhowch wybod i ni, beth ydych chi'n neud? Ie, wir. Ond, reit, os nag os neb arall yn mynd i ofyn, na i wneud. Tref, beth ydy ar dy ben? Het! Ie, fi'n gallu gweld na. Ond, pam ti'n gwisgo ni? Wel, Ie. wnaethoch chi weid y gallwn ni ateb ambell cwestiwn heddi, felly, o'n i'n meddwl, bydden ni gwisgo het, drychornel, fel athro. Ha! Mae'n i het, drychornel ti ddim het, ac os nad oes drychornel, nid hon o... Swynol iawn, Tref, ond sori ddeud, dim dy het di ydi hwnna felly, achos mae yna bedair congol arni. Dim rhyfedd bod ni ddim yn ffitio'n iawn, twel! Ha! Na hi, o'n i ddim. Wel, ie, cofiwch os oes gyda chi gwestiwn i Tref, i Hyw, neu i fi, neu falle bod chi eisiau gweud helo wrth rhywun, wel, newch yn siŵr bod chi'n cysylltu gyda ni, a newn ni'n gorau glas i ddangos nhw ac i ddarllen nhw cyn diwedd yr rhaglen. Ia, a sôn am yr rhaglen, mae yna lwyth ar y ffordd. Gawn ni chwarae gwir neu gwirion, a bydd plwmp yn chwarae un o'ch hoff ganeuon chi o'i beiriant pop. Ie, a gewn ni hefyd weld eich holl luniau chi yn y lolfa luniau. A hefyd, byddwn ni'n coeddi enwau'r enillwyr yng nghystadleuaeth hoff gan Cyw ar yr awr fawr. Waw! Ei, well i ni gael can, ie? O, ie, glei. Ie, dwi'n barod. O da fi het drychornel o ddim het, ond nawr mae peder cornel, a dwi'n eisiau mynd i'r vet. Helo, helo, siwr i chi gyd, mae'n amser codi llaw ar draws y byd. Siwmai, siwmai, siwmai mynd, mae'n amser deud helo wrth bob un ffrind. Yn y bore dweud helo wrth y dyn sy'n dod ar llath. Yn y llawn cawn ddweud helo wrth y ci ac wrth y gath. Gyda'r nos dweud siwmai wrth nain neu tad ci. Yn yr ysgol cawn dweud haia wrth ein ffrindiau wir. Helo, helo, siwr i chi gyd, mae'n amser codi llaw ar draws y byd. Siwmai, siwmai, siwmai mynd, mae'n amser deud helo wrth bob un ffrind. Helo, helo, siwr i chi gyd, mae'n amser codi llaw ar draws y byd. Siwmai, siwmai, siwmai mynd, mae'n amser deud helo wrth bob un ffrind. Siwmai, siwmai! Yeah, goodbye! Siwmai, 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 goodbye! Sylwch chi, dwi wedi bod yn ymarfer. Do ni, gallu deud, Tref. A chofiwch de, os da chi fel Tref wrth eich bodda yn canu caneuon Cyw, wel, gadwch chi'n wybod pa un ydych ffefryn chi, ac eich nawn ni chwarae hi ar Helo Siwmai. Ie, gadewch chi wybod. O, nawr, mae yna lwyth o negeseuon wedi'n cyrraedd ni'n barod. Os da ti'r ail am yna, Tref? Fes. Ie. Na ni. Na neis. Helo i chi fyd. Oi, Tref. Ie. Darllen o allan i bob, de, dim ond i chdi, ma nhw. Ie. Sorry. Hyd y ti. Croeso nôl i'r ysgol dosbarthiadau Olwed, Bedwyr a Mabon o Ysgol Treganna. Mae Mrs James, Miss Evans a Miss Rees yn dweud bod chi wedi bod yn arbennig o'r wythnos hon, pob un yn seren sgleiniog.
a werth y byd. Ser go iawn. Ond fe. Mae Celt y fan hyn, eisiau dweud helo i bawb yn ysgol Llan Llyfni ac i Caio, Lewsyn a Mostyn o Gaerdydd. Helo i chi gyd. Helo! Ie, helo! Mae da fi neges fan hyn. Mae Cynnan eisiau dweud helo wrth Guto a Morgan. Felly, helo i chi fechgyn. Sion gwerchiadau mawr iawn i Ysgol Mynydd Bychan sydd wedi casglu 3,719 o bunnoedd i'r ysgol. Wow! O'n nhw fod cerdded 870 milltir, sef pellter llwybr ar arfordir, ond beth o'n nhw, gwrandwch ar hyn, gerdded 6,700 milltir. Dros 7 gwaith beth o'n nhw fod bwriadu wneud. Da iawn chi. Hwna'n anhygoel. Waw! Da iawn chi gyd. Reit, negas ac fan hyn helo i ddosbarthiadau Alarch, Drydwen a Bran yn Ysgol Bro Alun Gwersig sy'n mwynhau amser air yn gwylio. Helo, siwmai. Helo i chi gyd. Helo. Mai. A un neges fach arall helo Tref. Tref sy'n ma o Landdewi Brefi. Siwr i boi? Siwr i Tref. Helo, Tref. Ie, helo i chi yn Landdewi Brefi. Helo. Nawr, a chofiwch, os ydych chi eisiau anfon neges i ni, fel mae'r criw na di wneud, neu falle bod gyda chi gwestiwn i ni, wel, rhowch sylw o dan y fideo yma yn fan hyn, neu e-bostiwch ni wrth gwrs i q@s4c.cymru. Ie, gnewch yna. Iawn ta, ydy pawb yn barod. Mae'n amser am gêm. Ie. Be ni'n mynd i wario? Dwi'n gwybod. Na i daflu'r bel a gewch chi redeg i'w holi, iawn? So'n credu wneud na weithio, achos, wel, ni gyd mewn llefydd gwahanol. Pwynt da. Ie, yn union. A be bynnag, dim fel arall dylsio hi fod, Tref. Bo ni'n taflu'r bel a bo chdi'n rhedeg ar ei ôl hi. Wel, wedi wrth ti Huw Cyw, dyw pob ci ddim yn hoffi chwarae nôl y bel. Mae well da fi chwarae musical chairs. Ei, gem dda, chwarae teg. Wel, dwi'n siŵr, nid i fwynhau y gem yma hefyd, iawn? Mae'n amser i ni chwarae... Gwir neu gwiron! Gwir neu gwiron! Woohoo! Reit, Tref, ti'n gwybod bob haren o'r? Gwir! Chdi fydd yn rhoi y ffeithiau i ni, de? A wedyn... Gwirion! Tref, ta fo fynd y dan. Fyddi hi'n rhoi ffaith i fi ac i Elin ac i bawb sy'n gwylio. Wedyn mae rhaid i ni ddyfalu os di o'n wir neu'n wirion. Mae eisiau chi weiddi gwir neu gwirion! Ne, fedrwch chi ddal arwydd fyny fel hyn efo gwir a gwirion arno fo. Ie, ac os ydych chi'n yr ysgol, wel, cofiwch chwarae'r gêm gyda'ch ffrindiau chi a'r athrawon hefyd. Ac os ydych chi gytre, wel, allith y teulu cyfan ymuno mewn yn yr hwyl. A nawr te, Tref, gyda'r ffaith gyntaf ni. Reit, ma ni. Dyw crocodile methu sticio ei dafod mas. Dydy crocodile methu sticio i dafod allan. Wel, sa'i moyn mynd yn agos at gig crocodile i wedi gwir. Na. Reit, be ydych chi gyd yn feddwl o fanna? Ydy crocodile yn gallu sticio i dafod allan? Wel, dwi'n siŵr i fod o de, felly dwi am ddeud bod honna yn wirion, Tref bach. Wel, sa'i di meddwl am y peth o blaen i wedi gwir? Wel, nawr yw'r amser i ti feddwl amdano fe. Ti'n meddwl? Gwir neu gwirion? Weda i gwir te. Wel, ateb yw gwir! Yna fe, creadur cwrtais iawn yw'r crocodile, byth yn tynnu tafod ar neb, a mae ddannedd yn sgleinio. Rhaid bod e'n brwsio nhw bob bore a nos. Iawn, nesa. Dyw kangaroos ddim yn gallu edrych lan i'r awyr. Wel, sa'n credu bod fi wedi gweld kangaroo o'r blaen.
Weles i ddim mynd am dro yn Bow Street o'n o blaen. Nes i ddim sylwi os oedd e'n edrych lan i fi do. Bychan. Iawn ta. Be da chi gyd yn feddwl? Dydy kangaroos methu edrych fyny i'r awyr. Gwir neu gwirion? Dwi'n mynd i ddeud gwirion. O, Elin? A fi falle. O, na aros i wneud, sa'n gwybod. Na? Iawn. Weda i gwirion. Iawn. Wel, mae e yn wirion. Nes i ddim gweld kangaroo yn Bow Street chwaith. Na. Oedd e'n Aberystwyth. Bychan. Ond mae un anifel sy'n ffili edrych lan i'r awyr. Chi bod ddewe? Na, dwi. Ie, mochyn! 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 Ie, mochyn. Pwy sy'n meddwl? Right, nawr, y nesa. Mae neidr yn gallu gweld hyd yn oed pa mae ei lygad ar gau. Ha? Be? Na, di siŵr. Mae hynna'n amhosib, Tref. Pwy sy'n meddwl bod hynna'n wir? Mae'n anwirion, I ydy? Sa'n neidr yn gallu gweld gyda llygad ar gau? Beth ych chi gyd yn feddwl? Gwir neu gwirion? Gwirion! Elin? Ie. Fi yn mynd i weid gwirion hefyd. Wel, mae fe'n wir! Hodi! Mae amrant eilid neidr yn glir. Felly maen nhw'n gweld trwy fe. Wel, mae hynna di chwthu mhen i Tref. Boom! O, ni. Ac, os oes gennych chi unrhyw ffeithiau gwir neu gwirion i ni de, e-bostiwch nhw i q@s4c.cymru. Boom! Ie, ni'n edrych lan i clywed rheina i gyd. Ond mae'n amser i ni i gael can nawr o beiriad pop plomp. A dwi'n meddu aros achos hoff gan enfys sy'n wythnos ma. Beiriad pop plwm. Fy hoff gan i y Delys Dwythen, agos fi'n hoffi hyd a lledrith. Beiriad pop plwm. Ei, dewis enfys. Nid yn unig, mae'n gan dda, ond mae heddiw yn ddwrnod deud stori Tylwyth Teg. Odi, felly yn arbennig i ti enfys ac i bawb sydd wrth ei boddau ar gan. Mae pawb ar eich trad nawr yn barod i ddawnsio, achos dyma Delys Dwythen. Delys Dwythen ydw i, dwi'n hoffi gwneud swyddion hyd. Tylwyth yn ddireidus ydw i yn chwarae triciau arnoch chi gyd. Fedrai droi dad mewn i broga ac gwneud i mam i golli llais. Gyda fy hyd lath arbennig i fydd hyn yn fawr o waith. Delys Dwythen ydw i, dwi'n hoffi gwneud swyddion hyd. Tylwyth yn ddireidus ydw i yn chwarae triciau arnoch chi. Dwi'n troi y ci yn goch a melyn wrth hedfan o le i le. Ac mae gen i swyn sy'n gwneud i bawb i disian dros y lle. Achw! Delys Dwythen ydw i, dwi'n hoffi gwneud swyddion hyd. Tylwyth yn ddireidus ydw i yn chwarae triciau arnoch chi gyd. Mae'n dechrau tresio bwrw pan gyfrau 1, 2, 3. Mae'n hwyl bod yn tylwythedig i'n drygion i ydw i. Delys Dwythen ydw i, dwi'n hoffi gwneud swyddion hyd. Tylwyth yn ddireidus ydw i yn chwarae triciau arnoch chi gyd. Joyous i honna, de. A chofiwch adl ni wybod beth yw hoff gan chi, a wedyn falle bydd plwmp yn chwarae hi ar Helo Shwmai wythnos nesaf. E-bostiwch ni i q@s4c.cymru. Ie, wir.
Mae yna gystadleuaeth hoff gan di bod ar yr awr fawr dros yr wythnosau dwytha. A'r unig beth oedd angen i chi wneud, oedd anfon clip draw ohonych chi'n unau canu eich hoff gan cyw neu yn dawnsio i'ch hoff gan cyw. Chi moyn gwybod beth yw'n hoff gan cywi? Wel, ti bach yn hwyr o'r gystadleuaeth, Tref, ond gweithio ni ta beth. Dewch i ddawnsio, cyn o pawennau plygu, coesau ac ysgwyd cydfo naw, Neis, Tref, ond fi'n credu falle bod ti wedi cymysgu'r geiriau bach hwnna. Wel, pedwar coes a cynffon sydd â fi, felly dwi'n dawnsio'n wahanol i chi. Hei, digon teg. Ond mi nath na lwyth ohonych chi anfon y hoff ganeuon draw ato ni ar 3 fideo sydd yn ennill pecyn a CD. Oli a Tilly! O lwynion crwn yn troi a droi, Cydalu'n wyllt i fynd yn gloi. Mae'n waith caled, mynd lan rhyw fawr, ond hwrê mae'n hawdd dod nôl i lawr. Da iawn, Oli a Tilly, oedd hwnna yn wych. A hefyd yn ennill pecyn a CDQ, Llaw! Wow! Dyna dy hoff symudiadau da. Ynddo A mae yna becyn a CD yn y post hefyd i Ruby a George. Mae pawb yn teimlo'n wahanol, o ddydd o'n ti a fi yw a dyna ni. Da iawn chi. Dyna hynna i gyd. Llongyfarchiadau mowr. A mae yna becyn cyw a CDQ yn y post ar y ffordd i chi gyd yn fian iawn. Oes wir. A dydd llun ar yr awr fawr byddwn ni'n lansio cystadleuaeth newydd sbon. Cyfle i ennill llyfrau a nwyddau cyw hefyd. Felly cofio chwilio iawn. Ie, cofio chwilio. A sôn am gystadlu hyw, ar her yr beth oedd yr her? Beth oedd yr her? Reit, yr her oedd Tref, gweld sawl par o sana oeddech chi'n gallu gwisgo mewn munud tra yn sefyll i fyny. Cofio nawr, nes i ddim trial achos mae 4 cost a fi, mae'n anheg. Wel, dyma sydd twyl gafaru ohonych chi arni. Her y wythnos. Nhw'n hiw ar Celyn 3, 2, 1.
O, chi'n gyflym. Fi di blido, jyst yn edrych arno chi. O, chi'n dda iawn ar y tîm. Oedd a chwir. Rein i chi, di gael 10 par. Ei, nath chi well na fi, a Elin. Do glei. Reit y Tref. O, Tref. Ysdi ceri ar hwn. Beth sy'n bod yn ti? Gade, gei di ddewis yr enillydd, oce? Iawn. Ia. Wel, yn mynd â i'r wrthnos yma, Gweno! Ie, mae yna becyn helo siomai ar y ffordd I ti. A chi'n gwybod be? Mi geith bawb arall booster a sticker sy'n ar ymhenni. Helo siomai! Da iawn chi! Da iawn fi! O, da iawn, ei diolch Tref am feirniadu. A llongyfarchiadau mowr I ti Gweno, gwych. Nawr, ac os fysych dosbarth chi, neu'ch teulu yn hoffi roi tro ar her helo siomai, wel, ewch draw i'n gwefan ni I weld beth yw'r heriau dros yr wythnosau nesaf yma. A'r cyfeiriad yw s4c.cymru/Q. Hei! Be sy'n wan? Mae mwy o negeseuon wedi cyrraedd! O! Ti'n cigad y le fanna, Tref. Llongyfarchiadau mawr, I Elis am fynd i'r cylch meithrin ym Mhen y Groes am y tro cyntaf os yma. Wel, am hogyn mowr. Llongyfarchiadau Elis, da iawn, boi. Da iawn! O, da iawn, Elis. A dy fi neges fan hyn, helo I Eliza Mary a Lili Wen o Diddewi. Mae penblwydd Lili Wen fi mawrth. O, penblwydd hapus! Penblwydd hapus! Enwa hyfryd, penblwydd hapus. Helo mawr a diolch I blant gwych dosbarth Elen blwyddyn 1 ysgol Tregana. Rydyn ni mor falch o weld y plant unwaith eto o'r wythnos hon. Pob un gyda Gwen ac I mi wei, a mae wedi cael lot o hwyl. Mrs Lloyd a Mrs Roberts. Diolch amdano fod hwnna mewn. Diolch yn fawr iawn. Helo, mae Eifion teilo yn gwylio ac yn joio. Oedd yna'n ogli fyd. Wel, dwi'n falch bod chdi mwynhau. Diolch bai. A un arall wedyn, helo Elin a Hugh, mae Thomas ac Elen yn gwylio o Lanfihangel yr Arth. Wel, helo. Helo I chi. Un arall. Helo, dosbarth Mabon o Ysgol Gymraeg Tregana. Da iawn I bob un ohonoch chi am ddod nôl i'r ysgol heb unrhyw ffws na ffwdan gyda Gwen mawr ar bob un o'ch gwynebau chi. Mae wedi bod yn bleser eich cael chi nôl yn yr ysgol. Oddi wrth Miss Rhys! Miss Rhys! Bara teg. Gwych! Diolch Miss Rhys am y neges na. A diolch am eich negeseuon chi I gyd Ni wrth yn bodden yn darllen nhw. Fel chi'n chi gweld. O nawr, mae'n amser I ni I weld rhai o'ch lluniau chi. Yn David. Bob wsos, byddwn ni'n cael y cyfle I weld be da chi wedi bod yn neud, a hefyd rhannu be da chi wedi bod yn neud efo pawb arall. Ie, a mae'n lwyddo o'ch chi wedi bod yn pobi cecennau blasus iawn yr olwg dros yr wythnos y diwethaf yma, a lot wedi bod yn helpu I addurno nhw hefyd. Oes cacen blas Celsig yna? Blas Celsig? Dwi'n meddwl Tref ond gawn ni weld o'n. Siocled dros dy wynaf di gyd o fanna. Ei, dwi eisiau cacan wan A fi Oedd yn edrych yn flasus dros ben yn dod nhw. A diolch yn fawr iawn I chi gyd am anfon y lluniau o'r cacennau na. Ond tro nesa, allwch chi danfon nhw trwy'r post I fi, please. Y cacennau, fel bod ti'n gallu blasu nhw, fedra? Ie.
Ie, ac os ydych chi eisiau i ni ddangos eich lluniau chi, falle bod chi lun chi eisiau rhannu gyda ni, neu llun o'ch gwaith celf chi ar gyfer y lolfa luniau, wel, anfonwch nhw mewn ato ni. Ne, allwch chi anfon lluniau o'ch gwaith ysgol mewn ato ni hefyd. Mae fe lan i chi. Ydy wir, e-bostiwch nhw i q@s4ec.cymru. Reit, wel, mae bron yn amser i ni ffarwelio. Wow. Diwedd y raglen? So ni wedi gwneud newyddion eto. Ie, wel, sa chdi gadael fi orffod y frawddeg, Tref. Dyna o'n i'n mynd i ddeud, yli. Dyma y newyddion. O, wel, mae newyddion wedi'n cyrraedd ni gan Ysgol Glanymor Pwllheli. Nawr te, mae'r ysgol wedi bod yn cymryd rhan yn her Milltir y Dydd. Lle mae'r plant wedi bod yn cerdded Milltir y Dydd i gadw'n iach. A dyma Nel a Gwyl yn mynd â moi ac i am dro fan hyn. O, di, ond nhw mae'n mynd â fi am dro. Dwi'n credu mae moi sy'n mynd â Gwyl am dro. Oops! Tawelwch, Trevor, da ni'n trio gwneud y newyddion. Ar efeilliaid, Lwy a Pipa ydy'r rhain o Ysgol y Ffin. Maen nhw wedi bod yn gwisgo'n arbennig iawn ar gyfer eu gwersi ar-lein. Maen nhw wedi gwisgo fel ei gilydd, yn hiwi ar enfus, yn ei hoff liw, a hefyd yn mynd â siocled poeth i'w gwersi. Ho, ho, ho! Anhygoel! Gwych iawn yn wir. A, wel, dyna'r newyddion. Wedi wedi. Ni fydde ni dda iawn yn gweud y newyddion, chi ma? Fi'n credu fydde ti'n dda ar gerddoriaeth, ni gyd yn gwybod na. Nawr, cyn bod ni'n ffarwelio gyda chi gyd, wel, mae gyda ni ambell i neges i darllen Zep. Mae gyda fi neges yn fan hyn yn dweud, helo i ysgol Cefn Coch, Penrhyn Deidraeth gan Dylan. Dwi'n licio bod nôl efo chi gyd. Wel, ni'n licio cael ti yn gwmni hefyd, Dylan. Ydan, do. Helo, siwmai, rydyn ni'n gwylio o Ogledd Iwerddon. A da ni wrth yn bod yn eich gwylio. O Werddon! Wel, helo i chi. Ni'n teithio'n bell heddi. Ydan. A neges arall, helo i holl blant yr hafan oddi wrth Rhosyn, Rhion a mam a dad Rhosyn a Rhion hefyd. Helo i chi gyd. Di ddrysio fan yma, Elin. Helo gan Annie a Griff yng Nghaernarfon. Mae Annie'n gofyn. Siwmai, pawb. Wel, da ni'n gret, diolch am ofyn. Odyn, siwmai i ti hefyd, Annie a Griff. Fel y moes, ydyn ni. A un arall i orffen de, pob lwc i holl disgyblion Ysgol Mynydd Bychan sydd yn mynd ar grwydr Gwyl Ddewi y penwythnos yma. Chi'n cerdded eto Ysgol Mynydd Bychan? Waw, chi wrth bod e'n cerdded fi'n credu. Mae teuluoedd yr ysgol wedi bod yn brysur yn addurnoedd ffenestri ac maen nhw'n edrych mlaen i'ch gweld wrth i chi fynd am dro, oddi wrth dosbarth geled. Wel, dwi'n siŵr bod y ffenestri'n edrych yn hyfryd. Gobeith, dwi eisiau gweld nhw. Da chi anfon chi yn draw? Ar gyfer y lolfa luniau wrth ysa. Yn union. Wel, dyna ni. Mae'n amser ni wedi dod i ben. Ie, odi Tref. Ond pidwch y phoeni, achos byddwn ni nôl wythnos nesaf eto am Dair Gloch ar Facebook, YouTube a gwefan Cyw wrth gwrs. Felly, cofiwch ymuno ni. Ie, diolch yn fawr iawn i bob sydd wedi anfon fideos, lluniau a chyfarchion ato ni heddiw. A chofiwch adael ni wybod be da chi wedi bod yn gwneud yn ystod yr wsos iawn. Trwy e-bostio ni i q@s4ec.cymru. Ac os da chi eisiau cymryd rhan yn Helo Siwmai efo ni, wel, cysylltwch. Allai gymryd rhan? Wel, mae gynnon ni westau arbennig arall wsos nesa, ond dwi'n siŵr gei ti ddod nôl rhywbryd, Tref. Mae ddigon o hwyl i gael efo chdi. Pwy yw'r gwestai arbennig ma de? Wel, wythnos nesa, fydd gyda ni Mr Pumps o Cacamwci yn cadw cwmni i ni. Felly, os gynnwch chi gwestiwn i Mr Pumps, anfonwch nhw mewn ato ni, iawn? Ie. Lwcus bod chi'n methu bod yn yr un stafell a fe.
Wi! Ie, hwyr. A dyna ni wrth wrthon ni. Nawr, cyn bod ni'n mynd, dwi eisiau chi gyd i sefyll ar eich tran awr yn barod i ddawnsio a chanu. Reit, lan â chi, pob un ohonoch chi. Dewch Blant Cymru. Oh yeah! Ta-da! Ta-da! Dewch Blant Cymru, dewch i ganu. Mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu. Mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu. Dewch Blant Cymru. Da ni'n canu yng Nghaernarfon, da ni'n canu yng Nghaerdydd, da ni'n dawnsio yn Sir Benfro, drwy'r nos a drwy'r dydd. Yn Machynlleth da ni'n canu, yn Rhuthun da ni'n gwenu. Rhaid dawnsio yn Hydweli, hyd yn oed tra'n gwylio'r teli. Dewch i ddawnsio a chanu, dewch Blant Cymru. Dewch Blant Cymru, dewch i ganu. Mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu. Mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu. Dewch Blant Cymru. Da ni'n canu ym Mhorthmadog, da ni'n canu draw yn Rhyl, da ni'n dawnsio yn Aberystwyth, chos mae dawnsio yn Bryl. Yn Nghaerfyrddin da ni'n canu, yn Rhondda da ni'n gwenu. Dewch am drip da ni wrth ganu ac i ddawnsio ledled Cymru. Dewch i ddawnsio a chanu, dewch Blant Cymru. Dewch Blant Cymru, dewch i ganu. Mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu. Mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu. Dewch Blant Cymru.